Saluton, buona materon al ciui. Hodiaŭ komenciĝas nova semajno kaj ni daŭrigos la novan rubrikon. Fakte hodiaŭ estos la unua, ni diru, vera epizodo de la rubriko, epizodero de la epizodo, kiel vi volas. Kai do mi pensas ke tio jam sufiĉas, ke len konduko do ĉis poste. Bonvenon alla unua epizodo de nia nova rubriko Zamenhofaj meditoi. Do ni comenzu ecte la comenzo. Do la originale vercaro presentas unue la antau paroloin de Zamenhof. Do la antau paroloi estas gravai en la Zamenhof vercaro. Kiel diras la zorganto, la collectanto kai redaktoro, se vi volas, Johann Dieterle de ĉi tiu originale verkaro, ili montras la principoin, la generalajn ideojn de Zamenhof pri la lingvo Esperanto, pri vortaroi kai pri tradukoi. Do ni comenzu ecte la antau parolo alla unua libro publikigita en 1887. Ĉi tiu antau parolo estis publikigita origine en la rusa, sed poste aperis en Esperanto lau la traduco de Zamenhof mem. Kai lau mi la comenzo estas tre interesa por mediti. Mi lautlegos. La nun proponatan brosciuron la leganto credeble prenos en la manoin cun mal confido, cun antaue preta penso, che alli estos proponata ia ne effettivigebla utopio. Ia ne effettivigebla utopio. Mi devas tial ancau cio, attento, mi devas tial antau cio, peti la leganton che li formetu tiun ci antau iugion, cae che li pripensu seriose cae critique la proponatan aferon. Do, cion diras citie Zamenhof? Antau ol pritaxi novan ideon, ni devas antau cio formeti la antau iugioin. Do, ni devas pretendi al ni mem che ni estu kiel blanca tabulo, sen antaŭa scio. Tio laŭ mi similas alla afero kiu okazas kiam ni spektas filmon aŭ ni legas romanon aŭ novelon. Ĉar kompreneble ni ne vere kredas ke eksterteranoj venas sur la teron kaj faras aferojn, ekzemple se vi ŝatas sciencfikcion aŭ ion alian kiu estas ene de la intrigo. Sed por ĝui la spektaklon de la rakonto, ĉu
filme ciù prese ni devas pretendi che ni credu. Do, molt foie lau mia esperto ni ne faras tion chiam ni aliras al nova ideo, aliras al nova concepto. Cai pro tio ni bremsas, cai ni schlossas nian menson per la antaujugioi. Do, mi pensas che ci tiu attentigo de Zamenhof havas grandan valoron. Do, mi core dankas al vi, kai salutas vin per la saluto de la Zamenhof emeritoi, antauen sen fine. Core dankas vin pro l'attento, kai kiel diri kiel ciam, duon namasteon al viciui, kai gis morgau. Ne forgesu spekti mian esperantigon de la lastatempa canto fare de Michael Stipe, de la usona rock bando R.E.M., estas jam versio en la itala fare de Zucchero Sugar Fornaciari, Zucchero, kai mi si volis fari esperantan version, kai eble li reagos Michael Stipe, kiel estias, mi varme speras. Gis la de nove.